Aniu tuang church ruina latdiu tatmei Bible bam khou ruina series swna kathay kai bammei hei mpeyna suaihiam laa tow the. Kumna asei hei mi tuang Bible bam khou ruina rav khang akhang kadaw chamei tiiloumei khang ta ni Ravguangc ta khatni church leader nunc ta thuanc kulou ni e. Aniu ravkai latdiu tatmei ravkai puanc pana kahawna ravkai tuang ruanri hei kumna aniu zaumin kaina bam tuang the. Asei hei ravkai khou pakanmei tuang thauduak akhat tei kumna zauc ncham kho twna ning the. Anania le kanow Saphira. Amei the Anania kaikhunc khou pakanmei tuang pary tei zauc ncham kho twna ning the. Ravguangc khou kat gulouna huayney kho. Suaihiam zauzian thaymei ringhmei Ravguangc, nang tuang nthanmei guangc bam paeng hu khou aniu lungning khou khuksun kaina kalum e. Nang tuang nthanmei tuang latkaeng hei Bumaengh Nthanmei paan khou hyloumei tuang pumtan paan ruina aniu sei hei pou palana kathay ncham nimei khou Ravguangc nang rui kazauhlou o. Ding bammei, paapmei de, biu makmei de, hei makmei de Ravguangc, ding nchamlou o, swan nchamlou o. Khatni nang rui nzianmei phuamling member guay khou ni dungc nchamlouna, lungning khou latkhan sw nchamlouna, nchumh nzihmei tei singlouna laa thay diu khang Ravguangc le nang ruina mi tuang khuang ganv hei suaihiammei khuang ganv sw khang suaihiamlou o twna Jisu zanc khou kat gulouna huayney e. Amen. Kumna zauc kahowlou kho. Latdiu tatmei chapter 5, verse 1 tei palou kho. Kazanc Anania twna kawmeipu gaanv khat, kanow Saphira le nchamna kakai tuang laupuk akhat zuanc khwan e. Hei hei ai zauh mak ganv khou pary kathan akhat kahowmei kumna aniu howlou e. Tiki English Bible khou zauc e the, but twna kahow e. Tiki twna kahow e. Hei tuang latkaeng hei khuay ganv kanmei ganv khou pary kahu hang ta kanmei guay ta hei connection hei sw taplou tuang. Hei zaeng khou ruina aniu tuang lat Bible pou bam sini English Bible ni marak rak zauhmei hei aniu khang mpeyna kha benefit naimei tuang the. Tiki twmei tuang latkaeng tei nai e. Kalam tu mi tuang latkaeng hei nthuk e. Mi hei King James Version ramh mak ge thei RSV khou how bam e. NIV khou tu now twna kumna ni kahow e. Kumna mi tuang latkaeng ruina kabah nthukmei kalam kanei nai. Khat ruina pary luan kai kanmei luan guay tuang lialoumei. Kaneimei ruina hei pary patnimei hu khou pary parey kanmei tuang katina kage naimei lam ta lialoumei. Zaeng but twmei lam khou kalang kanei pana zauc kho twna ning the. Latdiu tanmei padeih tuang, padeih tuang tamruhna kanei khou tei zauc kho. Kumna hy e, lwmloumei guay tei lungcham chwnchapna bam khwan e. Meic gaanv khatna sini kakhou naimei tei kakhangna de twna sa mak khwan e. Kaniw khou naimei guay tei meic guayna piu nzanh khwan e. Mi hei larger context the. Kaniw tuang church tuang lulung lialoumei the. Mi tuang church hei lung khat chwn khatna twna ni sa e. English Bible khou one heart, one mind twna sa e. Lung khat chwn khatna swna bam khwanmei tuang church tuang lulung tei, but twmei latkaeng khou tu rui aniu howmei tuang the. Aniu ta kanmei speaker nunc ruina ni raclou the. Mi tuang church hei reyna kahow kanmei tuang early churches pang hei tabui tuang ariu kan bo twmei ta aniu tuang pastors nunc, speaker nunc rui raclou kan the. Zau Hopson rui ni raclou kan the. Kaniw tei persecution, rai riumei ariu kan the. Hei khou tei tabui khou rui guang bo tiki, kapaeng khou rui guangmei, ravkai ta zauczihmei, amu nunc, Sadukimei nunc, ngamv sitmei nunc ruina ravkai ta attack sw kanmei luan khou the. Kummei tiki kaniw hei chwn cham, lung chamna, lung khat chwn khatna swna, ding tipna ding kanmei ta church tuang lwnliak, church tuang sakhi, kandihmei nunc khou sakhi swmei ta aniu khatna de, swbak ngam ni tu ra mak ge twmei hei kaniw tuang identity. Maansei nunc ruina zauclouna how kahawmei, how saekna sw kasi khang sw tuang e na. Hei ta kaniw tuang testimony swna lung bam tuang the. Kumna nthiammeipu ruina mi guay hei kaipouc nunc ngamv naimei nunc ti hei sinswna, Khrista tuang phuamling ti hei sw bak khang swna bammei ta aniu tuang oja nunc rui raclou the. Kaniw hei chwn khat lung khatna swmei twmei tuang hei ni thuk e. Church hei thourey khou ai racrey liang nungc tei Acts book pamei hei history e twna, church tuang history e salou kan e. Acts book hei mission history ni the. Mission taanv hei phuamling ruina akumhna taanc kahow kan to. Kumna aniu sei hei taanc suk bammei hei, mi tuang taanv hei taanc suk bam tuang e twmei tuang e. Kariang naina, mi tuang riang naimei zaeng khou ruina aniu khang asei hei kage nai bam tuang the. Mi tuang Bible bam hei padat padat bam khang kaniw hei lung khat chwn khatna swmei twmei hei one vision. Phuamling khou ruina tangmei akhat, maguayna swn cham khou ni twna taanv bammei tuang lulung ta lelou tuang the. Mi hei, mi tuang church hei zauc e the, maansei zat khatna kariumei tuang church ram mak e. Aniu ruina Acts chapter 4, verse 36, 37 khou ta nasina zauc e the, Barnabas tei thau so. Barnabas tei Cyprus meipu de, Cyprus thangc puatmeipu dina. Mi bam khou ta puatmeipu rammei, kamei kabam baih hang rui guang tuang de kamei ni. Aniu tuang church kumna ni. Kabam baih baih thangc ruina guang kariumei church tina. Kum timei tu lungning baih baih gaymei bam e na. Lungning baih baihmei, kabam baih baih thangc rui guangmei nunc ruina Khrista zanc khou Bumaengh Nthanmei tuang pumtan paan ruina chwn cham lung chamna mission taanv hei taanc bam tuang e. Paukei the, Bumaengh Khuammei 3000 guang dat the, 5000 guang dat the, Bumaengh Khuammei tuang calling tei lung cham chwn chamna kaniw taanc patna bam tuang the. Mi ganv khou tei Barnabas twmeipu rui ni katuang devotion, katuang commitment tei zauc e the, kamei ruina katuang laupuk zuanc patmei tei saeklou mak ge, kaguayna phungc guang lana apostle nunc, latdiutatmei nunc phay khou tei, kaniw phay pou hu khou kumna lou rap the twmei ta kahu khou ni aniu how the. Maguayna chwn khat lung khat swmei tuang hei tiipatmei khou ta ni, tiibak parey rey mak nga kaguayna laguang a tiilou kanmei ta kumna how the. Total surrender. Mi hei Ravguangc tuang taanv taanvmei khou mpeyna nthukmei khat the. Seitaan ruina kumna sw bo. Sei tuang pari khou aniu zauc cham nimei khou hei, kapaeng khou rui attack sw mak ganv khou effective sw mak khana, lungcham the si. Seitaan tuang technique khat bui da bo tiki, asei tuang pary khou thu kalung khou ruina attack sw dat tuang the. Phuamling lungc khou rui tii bak khang attack sw datmei tuang pary tei aniu zauc cham kho twmei tuang the. Aniu tuang RBCC church pang hei ni phuamling kahow khou ruina, phuamling dai, phuam dai khou guay, aniu hei vision khat bang khou lungsamna taanc chuyna taanc bam khang kage nai the. Mi tuang Acts tuang Bible bam khou zauc bam khou, kaniw ruina taanc buna, taanc gayna taanc ngammei hei lungcham chwn chammei twmei khou nai the. Aniu couple seminar ganv khou ta ni finance tuang khou ai sa salou kan e. Tabui sw tina cho, aniu tuang churches pang hei latdiutatmei khat tuang tachat khou hylou bammei, Jerusalem, Judea, Samaria, kandih tin nganv dinc ta ngammei tuang syan thu nai the, aniu tuang RBCC church pang hei. Tiki mi khou hei kari gutmei twmei kiu, aniu ncham ngam mak tuang. Aniu mission khat bang khou, vision khat bang khou makuayna khup twmei tuang hei taanc ngam nga bak prei reyna bam tuang the. Zauc tiu William Carey guangmei church tei, Baptist church, kalaunamei lungcsi rou roumei church tei. Asei kidaw pui the thu aniu tuang church, Emmanuel Church na rui sini mi tuang church khang ta sung lungc gay bam di the. Aniu hei maekmei nunc e twna sa pwkhou suai puni di the. Tiki aniu hei maekmei tuang ramh mak tuang, tiki ncham makmei tuang, katuang katuang vision, katuang katuang mission, kaikhunc tuang vision, kaikhunc tuang mission hei swna bak prei rai bam timei zaeng khou ruina Jerusalem ta tuan nga mak nga bam tuang the aniu tuang mission hei. Jerusalem khou rana, kaikhunc kaikuay khou rana taanc mak ngaimei hei, katuang katuang mission, katuang katuang vision phungc palana sw the. Khrista rui aniu kaulou thu, katin nganv, kandih katin padeih nganv, taru, paru, Emmanuel Baptist Church mei twna kaulou tuang the. Mi khou aniu taanc punimei hei, asei Acts khou lialou bammei, lung khat, chwn khat, lungcham chwn chammei, aniu tuang tamhmei akhat bang khou maguayna taanc pwkhou tang khang e twmei ta kumna katiulou nimei tuang the. Ntau hei Acts tuang church hei zauc de thei aniu how kanmei kumna, kaniw hei nam baih baih khou guang kariuna bammei bam e. Tau tuang present situation kandih hei ni zauc the, kandih hei ana guang the twna kumna sa e. Tabui ba cho tiki flight hei gay the, kandih hei lungc gay thau the, foreign countries hei tat siu nana tat thau the. Kum timei thu, latrik nchammei ni the, taanv taanvmei ni the, kandih khou hei tat tari ro, rana kumna tat tari bam gay tuang di the. Hei hei, lungc gaymei ram khou thu, guang padik bam tuang di the. Kum twna kaniw ruina mission hei, kandih tin tau hei, kaniw pumc ta pam mak sing kaniw kaimun khou guang bam thena. Korea kaniw hei maansei guang padik bam the, kandih guayna khou ru. Kumna twna khou ta kaniw serve sw bam tu, mission taanv taanv bam tu, zat guayna bam hei si. Kandih tin tau ta ro twmei kiu, ramkaeng ram khou meic bam makmei ram ta ram e, maansei ta de, zat ta de. Kandih tin tau hang bammei nunc kiu aniu kaizaeng mak khou guangpui tu aniu ni sw pan the. Nepalimei nunc ni guang kahawna bam the. Aniu tuang migrant mission hei taanv daina ni taanv pat kahawna bam the. Mi hei aniu daic thaumei tuang country khou thu kumna ni taanv patna bam e. Mi hei kaniw hei mission, vision khatna bang khou taanv swna bam pi chim zaeng khou na, mpeyna effective swna taanv na bam gay the. Kummei tiki asei kaneimei tuang but, tiki twmei tuang latkaeng ta, tiki twmei tuang latkaeng bo kaneimei tw ruina, tabui bo tiki, Ananias kaikhunc khou pat kaimei le, Barnabas tuang kaikhunc khou pat kaimei tei kidalou tuang e. Barnabas tuang kaikhunc pary tei salou kan the, kalung thanmeipu. Phuamling tuang chwn khat lung khatna swmei khou ta bun palou paryna, Katuang lanv hei bakpru ram tim kaguayna tii lana, gulou primeipu tuang character the. Tiki Anania kai tuang kaikhunc tuang lam zauc da khou, Anania twmei zanc hei Ravguangc hei zauzian thaymeipu e twmei tuang e. Aniu lat khou han pat the, aniu tuang church secretary zanc rap di the, zauzian pou ni, zauzian pou kai tuang kaikhunc tuang pary the. Tiki aniu tuang zauzian pou thu meic gaymeipu de, kalung thanmeipu de, Bible tuang zauzian pou kum mak khe. Bible tuang zauzian pou khatni kanow Saphira, Saphira twmei kabau thu kalun gaymei, sapphire ntau kumna kalun gaymei tw tuang the. Kanei zanc rui dinhmei thu, mpaeng kalun gaymei, mpaeng kazanc gaymei ta re. Tiki gaylwn swmei tuang character phungc thena, gaylwn swmei twmei khou ta kazanc gay the, kanei zanc hei gay the. Zauzian pou, lun gay pei tw lana, lungning thu sira ramei tuang character phungcmei ta the. Kumna aniu pa kanmei ta how the. Peter na kata latzan swna, nang tuang syan di cho, tabui swna, nang khoutei howtu khang nang lungning khou bam cho twna samei ba ka thu, tii bammei tei, tii nin de, tw tina tii tuang hamh mak ge tuang. Voluntary de, tii nina tiimei syan de. Hei zu tii ni, hei zu tii ni twna tiimei syan de. Kaniw rui pledge swlou tuang, ai hei zu tii ni, ai kum ni twna kaniw tii nina tiimei syan e. Mi hei thauna, neina, zayna swmei tuang syan hamh mak ge. Christian giving hei ni hei kan de. Tii nina, neihlana tiimei tuang syan ruina, phuamling hei kasiamh tuang e twna kumna, mission tuang taanv hei taanc pam tuang e tw tuang e. Mi tuang ai mention swlou kan e, howtumei twna sa bammei ta, katuang Bible language hei khou sinswmei le, Akan tuang pary, Joshua 6:7 khou, Joshua 6:7 khou tei Akan ruina Jeriko wall pang kaimei tang howlou kanmei tuang pary tuang luan khou tei kidawna scholar nunc lelou e. Mi tu rui liammei thu, Akan thu, lou riu de, how riu de twmei ta laa tabui zaeng khou ruina, Israelmei kapwm ta kabiu kan tuang. Hei ta kumna asei Anania kaikhunc ruina taanc kanmei tuang taanv hei, kakai kaikhunc na rap mak nga, phuamling kapwm ta kahi kanmei, kabiulou kanmei tuang paap nai tabui zaeng khou ruina, mi tuang pary hei pakan tuang the. Kumba tiki, phuamling tuang gun, lungcham chwnchammei gun ta kahi kan thena, kaniw tuang character, kaniw tuang witness the, kaniw ruina sakhi swna bammei tuang tiang ta, mi tuang howtumei ruina tii kabiu kan the. Ai kakhat ne, tabui sw tina, swluai si bam chu ni. Syan howtu rap tina tabui sw sina swluai si bam chu ni twna ai kumna kakhat. Nangniw ni kakhat bam nuh e. Tabui lam khou ruina, syan howtumei ta swluai thau ta aniu church khou ni kumna gay nganv thei bam nuh di the. Aniu ni thei kazauh bam nuh di the. Tiki aniu sa kanmei kumna verse 3 khou tei zauc e the. Khoutei Peter rui kakhou sa the, Anania, tabui swna Seitaan rui nang lung khou padikna, nang tuang puat zuanc patmei man tei asaekc laalou lana, Bumaengh Nthanmei khou saramh tu cho? Peter rui how e na, Seitaan tuang taanv. Seitaan hei rey khou, kahu nu, kahu khou ta patawmei ta kapaeng khou rui attack sw tuang e na. Phuamling ta, tiibak khang, tiibou khang, ngam mak khe na kamei ha. Apostle nunc rui ni sa kan the, Poubauhmei, akhang ngam khang tiilou. Aniu khang persecution tii guang riuna kalum mak kan ding e. Akhang ngam khang tii guang. Aniu mi hei endure sw ngam diu khang, bauh khang pumtan tiilou na kaniw kalum kan thena. Rih ngam kan the. Kum tina Seitaan tei kalung khou gu the ni si. Tabui swna Anania kai kakhun ta swluai tu tiki Seitaan rui Anania kai tei sinsw lana ravkai tii bak khang taanv bammei khou tei hei kaina punai hei nuhlou thena se. Seitaan tuang instrument sw the. Seitaan tuang baanhow daihmei sw the. Kanei ti hei excuse lou ra bi the. Ravkai tuang testimony, chwn cham lung chammei tuang ti hei bak kani the. Hei khou howtumei gu the, hei khou saramei gu the. Kum kan phuamling tuang testimony mak pat the. Heikumhmei tuang Seitaan tuang baanhow swna daihmei sw tibi zaeng khou na mi khou ta swmmetloumei, rey kaloumei taanv tei Ravguangc rui taanv kan tuang the. Tabui swna mi hei theology khou ni nthuk bo tw the. Jisu Khrista rui na rih ngamlouna thau dat kanmei khou tw rui katuang guangcdic inaugurate swlou the. Katuang guangcdic kahaw the. Aniu hei Ravguangc guangcdic khou lungc kahaw bam di the tuang e. Tiki thow thow puni Ravguangc ti hei kalungning sing khou laaloumei nunc tei kapanty guangc swna, guangc swna lungclou the. Nguay kamei rui kandih kapwm hei sin e, tiki panty ta zayna bammei aniu rui nuhlouna Ravguangc apanty guangc swlou tho, total surrender swna lungc bammei nunc tei Ravguangc rui guangc tumei twmei tuang experience lou taw tuang. Ravguangc rui guangc tuna bammei kandih pum khou tiki kalungning khou laalou makmei nunc tha Ravguangc guangc tu bammei thay mak tuang. Paap taanc zu zu bam tuang. Tiki kalungning khou laaloumei nunc tha Ravguangc kandih khou hei ni guangc tu bam the twna laaloumei phuamling tuang character daihmei the. Heikum bammei kandih khou thu contested twmei thu Ravguangc tuang bam asutna bammei na Seitaan hei. Kumna phuamling hei kahaw rey nunc ai sa kan e. Ravguangc tuang muang sa khou rui na damc pat kan tuang de phuamling hei ni. Tabui swna tw the ningtowlou dat khang tei Peter rui na Ravguangc tuang lat nthanmei ta preaching swlou guang kaduai lana phuamling kahaw kan tuang e. Ravguangc tuang latkaeng khou phuamling damc tuang de. Mi tuang phuamling ti hei sw bak khang, maansei nunc lung khou Seitaan pu rui rule sw khang tau hei akhang bam tuang e. Kum tina already Ravguangc guangcdic hei kahaw the. Tiki not yet twmei thu hei tuang nkhamhmei tuang kamei nunc guangc tumei ta kamei rui sinpri twmei tuang ganv tei guang tei mak nga. Asut bammei ganv khou phuamling Ravguangc tuang thuk liangmei, gay liangmei, baanhow da liangmei tei Seitaan rui guna attack sw khang nuhloumei Ananias kai ta swmat kan tuang the. Ravguangc Anania kai tuang syan kagemei e. Syan laguang tang tei mak nga latzan swmei tuang hamh mak ge mi hei. Syan ta kagemei e. Ananias tuang syan ta lou mak bam khang de twna ning e. Kakhang kagemei e. Tiki Peter rui taanc kamei taanv tei tabui bo tiki phuamling ta swn thanmei tuang taanv tei, phuamling thanna lungc kaimei ta lanimei Ravguangc Bumaengh rui na zayloumei khou ta taanc pat kan tuang the. Mi hei kalam za khou Seitaan tuang trick hei ni. Seitaan rui na kumna trick sw bo. Mi khou hei Peter ni bowlou e the, phuamling bow rap di the. Leader gay the, phuamling ni gay the twna kumna sa e. Mi khou hei Peter tuang leadership ni daina nai the. Kumna Seitaan hei karau simeipu the. Kamei hei openly taanv mak ge. Howna howna guang mak ge. Adam kanei Eve ta nthiam kanmei kumna, tu gaymei tuang de, ningting puni de, rav kum puni de twna nthiammei ta kumna, nrui hei phoukai kalauna khou gutmei kumna aniu tuang panty khou ni aniu rui nuhloumei tuang kalauna khou rui tii gu rap tuang di the. Paap launa khou rui tii gu rap tuang di the. Heikumna taanc kanmei tuang taanv the, Acts khou ni kaluai dat tuang the. Kum bo tiki zauc khou, Seitaan tuang taanv hei ni. Phuamling khou tei kalang kanei nai. Lungcsimei nunc, syan maekmei nunc, kage naina bammei nunc, tii pang ngam makmei nunc nai the. Khoutei Barnabas kummei kalung daihmei, tii pang ngammei nunc ni nai the. Mi lungcsimei nunc pary hei chapter 1, 2, 3, 4 ta pa the, thay pan the. Maekmei nunc khang zatna lung e tw ding cho ni, maekmei nunc ni nai thena. Khoutei tiipatna lungdai bammei ni nai the. Khoutei Ananias sw tabui kum bo tiki, Ananias ni tiipatmei ding kazauh e na se. Ananias ni tiipatmei ding kazauh the. Ananias tuang kaikhunc hei, kamei hei lungcgaymeipu khang dena ning e. Karam zuanna tiipat ngammeipu dena. Tiki karam tii khou tei Peter ta zaybau nuhmei tuang, phuamling ta zaybau nuhmei ram tii tii tuang. Peter tuang judgment kabiu nuh dena se. Tii makmei nunc khang suang thu katinna tiimpu ni gaymei ding e chona kakhan pat puni na. Aniu tuang phuamling khatni kumna khan bam nuh de. How tu bam sini, tii makpu khang suang tiimei gaymei ding e kina Peter kakhan pat malou e ta thu, Seitaan tuang pho khou ta bau rap tu puni the. Seitaan rau ram si kiu ni. Tii makmei tuang taanv taanv mak ge na. Tii e na, ki karam tii ta how tuna tii tuang. Lungning than mak nga tii tuang. Khoutei Peter ra lungning than mak bam sini, phuamling khang tii ram tu, mission khang tii ram tu, laalou ni kua. Katuang paap ta kuaklouna, ram mak the zauclou mak, saklou mak nga lou e tha. Phuamling hei bau nuh tuang. Seitaan rau ram si the. Genesis khou thau rey mak ta nthiam kanmei tin kum ni sa. Ningting pan the. Ravguangc kum pan the. Karau simei tuang Seitaan tuang ngamv ravkai phuamling lung khou taanv bam tuang the. Tiki Peter rui kumna dinc kan bo, kumna deal sw kan bo, zauc kan bo twmei ta. Verse 4 khou ta zauc khou. Mi pua tei, zuan mak khou tei nang tuang de. Zuanmei tang ni, zuan patmei syan tei nang tuang de. Tabui swna mi kumcna nang saram ni twna ning pat tuang cho? Nang maansei khou saram tu hamh e, Ravguangc khou saram tuang e. Peter ruina, kamei hei phuamling tuang pi di the twna laa mak ge. Ravguangc Khrista hei phuamling tuang pi de. Bumaengh Nthanmei hei phuamling tuang pi de twna laa tuang. Khoutei kamei mbaanv tuang pumtan khou nganglou mak ge tw tuang e. Leader swmei tuang, katuang thay hei mak ta nganglou mak ge. Kandih mbaanv tuang mik khou nganglou e tei thu, syan khou ta baulou pan the. Mak guayna de syan kahawmei ni, syan kage nai de. Kage nai bam thena kaniw tuang church khou. Kage nai bam ta tii tuang thena. Kage naina bammei ganv de. Liamlaina bammei ganv ram the. Kalam thu, meic gaymei khou ta tii khang maeng a bammei bam dena. Peter ta, mi tuang verse rui nthanna lian tu, kamei hei Ravguangc tuang pumtan khou nganglou the. Mbaanv tuang pumtan, mbaanv tuang mik sinsw mak khe. Ananias ta zauhmei hei, Ravguangc rui luploumei mik rui zauh tuang di the. Kumna kamei ruina Ravguangc khou ngangloumei paan khou ruina, katuang member nunc ta zauc karap twmei ganv khou, Peter khang hei, syan tii bammeipu ni, tii makmeipu ni, same value. Mak guayna cham dena si. Syan tiimeipu khang value kauh thuayna twmei tii mak khana. Ravguangc mik zauc khou hei di the. Ravguangc rui aniu ta zauc kaimei ganv khou hei pu lungc gay lungcsi zauc, kalungning ta zauc tuang thena. Lungning ta howmei Ravguangc de. Hei ta kumna Ravguangc ruina, Ravguangc khou ngangloumei tuang Peter tuang leadership hei zauc bu khou mpeyna sa e. Khoutei kamei rui mi chang mak khe. Tiimei nunc thu gaymei ning hei cho twmei lungning asin pary thu ta bau pan the. Mei ta Peter ruina, Ravguangc khou ngangloumei paan rui zauc kaimei ganv khou phuamling member khou nchamc ngam pri twna zauc mak ganv khou kalang ta how pat tuang the. Mi hei paap the. Mi hei Seitaan tuang pha the twmei ta Peter ruina kadah pana mi chang makhai sw mak nga khou tei mphuam tanamei karik ti hei ganv pangam kan tuang e twmei tuang the. Aniu leader nsuan e the, kandih mik rui zauc e the, maansei ta how duam tuang, syan ta how rap tuang e. Pu lungc gay e, pu lungc si e, syan how rap tuang e. Tiimeipu rui si gaymei ni so, tii makmei khang suang twmei lungning ta gu rap ni, karik ta gu rap kan tuang ni the. Mi tiki, Ravguangc tuang Bumaengc tuang pumtan Peter khou sinswloupui paan khou ruina, nthiammei tuang pha khou ruina, mi tuang phuamling hei do pat tuang the. Peter rui kaman kung liang a lamei kiu tabui ba tiki, phuamling nthanna lung e. Kakhang thuk nga la tuang. Mi tuang nthanmei tw ruina kaniw khang lungcham chunchammei tuang pumtan swna kaniw lung bam ti pi zaeng the. Asei hei, aniu tuang phuamling hei, Acts khou sa kanmei kumna, nam riksaruk mbu khou rui guang bam tuang di the twna kumna sa e. Aniu tuang phuamling hei ni, ringu mbu, riksaruk daw khou rui guang bam tuang di the twna kumna sa e. Mi asei aniu experience swna lou tu tawna bammei tuang thay hei, aniu tuang church leaders phungclou reymei nunc tuang vision thu, model church tw bam khwan ni ta sei ni model lang a ku bam pun de. Tiki Emmanuel Baptist Church twna aniu tuang leader nunc rui phuak kalai paloumei hei vision tiidaihmei na swlou tuang the. Mi khou ruina aniu hei nam baih baih thangc rui guang a bam tuang the. Kummei tiki, tau hei kandih tuang migration class a kumna tat tarina bam gaymei hei, neih khat kiu thu aniu khou ni guang puni e mi hei. Aniu tuang kandih ni dai thauna, foreigners nunc khang kachaeng laalou ta mpeyna guang puni e. Mi khang tei sei ni step ta kahouh bam ding the. Migrant ministry swna aniu lat, aniu pui lat thay makmei nunc ni ravkai guang pui thei twna English service kahouh bam the se. Asaekc khat bam nuh e, hei, English service pi sw khang cho. Aniu how the si. Zaat baih baihmei guang thau pan the. Aniu pui lat sa makmei guang thau pan the twmei zaeng khou ruina kahouh bam the. Sei hei relevant sw hak mak nuh e. Tingkum sui tamruh tang zauc the. Hei khou hei foreigners bang dungc padik nga worship sw bam nimei khang ta meimei khou kumna phaeng how e. Guang pun de. Mi khang hei aniu taanc kahouhna bam the. Tiki sa kanmei kumna, mi tuang taanc pat nimei karaeng daina lou bammei guay hei lungcham chwnchammei, lung khat swn khatna swmei, kat palou pri rina, meic guayna khat lui twna taanc kariumei khou tw ruina aniu guang tang khang e twna kumna rey mak salou ni the. Aniu Indiamei tuang church hei zauc ti the, tazuhmei nunc hei persecution ariu bam the. Rai riumei hei ranvna bam the. Tiki aniu tuang North East Church khou thu Christian tuang centre tu khou ni kuidunmei bam sw di the. Aniu ta kahi dat ngam mak khe, kapaeng khou rui thu. Tiki aniu ta kahi nuhmei hei phuamling lungc khou ruina bakmei tii pat nuhmei, karik gu nuhmei. Mi hei aniu Christianmei guayna, aniu tuang phuamling guay hei nthan rui kalung khou karik guna palup ra khou, kapaeng khou gay si bam kum sina tammei tammei pat kani the. Aniu tuang phuamling khou hei kat gulou parimei tuang Christian swna, karik tigut makmei tuang Christian sw khang, lungchang phukmei Christian sw kage nai the twna kumna kanei mak khou salou ni the. Nthiammei tuang taanv tei kalun thayna, aniu Christian hei sw bam khang kage nai the twna kanei mak salou ni the. Kathumhmei khou, Leadership phungc bammei guay khang ni kalumlou ranv khang kage nai the. Peter kumna Bumaengh tuang pumtan khou nganglouna, Bumaengh mik khou rui zauc lana, katuang phuamlingmei nunc ti hei lungcgay lungcsi zauh mak nga, mi changmei khay sw mak nga, nzianna phuamling nthan kanmei ta lou nina taimei tuang leaders nai khang kalumlou gay khang kage nai the twna mi tuang points kathumh hei salouna luai kan the. Ravguangc rui suaihiamlou diu o. Amen.